Ay, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't keep up. Kareena Kapoor le Bipasha Basu te hi chanani ma hian anin hochin le ti in sham le anin swal nge to boka tu thiam lo zo nge niang le kumsang ni pakhat khan Bipasha Basu debut film Ajnabiya ansangduna achangdunu ber angveve inan sangduna Bipasha hi chu Bollywood industry a alu tir live ni in film pa ngai achanve masak ber na turania chuti lain Kareena Kapoor khan dan ero anive lem lawa Kareena le Bipasha Basu te chuan thom nu hak tur anin chu ta a costume in chu na chu an buai na bulpui ber aron ta ni tin news ate an langhal choi boka thil hen la video record tu omlo ma se engkim reporter sine na shil chong le vek tuiro an omnual ani Ajnabi an shoot la hian Kareena le Bipasha Basu te hian kor pakhat anin chuwa hatu jok ni anin chu ve a tu jok in nge chu kor chu hatai ro soilan ani kherlawa tin voikhat po Kareena costume designer big Manish Malhotra chuan Bipasha Basu chu Kareena Kapoor khan phalna lama salawin le shil shema salawin alo puya Bipasha Basu hak tur vela alo pui ve zeu ani ome chu Kareena chuan shain Bipasha nen chuan anin hau pha nge ya tin kutte po anin thak hial ani Bipasha le Kareena te chu anin hau lai vela amita mutu te anbul hnaya omte soidan chuan Kareena hian Bipasha hi zote dum nen ate khin thu an soiboka tin an bawra ka sang chautel tela kutte anin thak hiala Kareena hian Bipasha zokhi abeng masa ni anti anin karbuai na vel chu Bipasha Basu chuan kumsang ni pakhata Filmfare Award show akal chumin interview na soifia Keimala machang chuan buaina om ngai lo a designer nen jok buaina anneya chu an buaina hnulu kanive taringot chu makkati no pangchha thaglu tukti in soya Kareena Kapoor ne na tho du na du to lo thu asoi hial bokani Kareena po in kumsang ni pania Filmfare Award show akal chumin interview na Bipasha Basu ne na anin kar buaina vel chu soive in ama talen don nge ya po rin na anei lawin ka sha phegli la ya se interview na ka chungchang phek thum o asoya tingi ama na ti asoi jok mai lo Karindan chuan Ajnabi kan shoot live vela thil thleng kha in ti larnan man atum ni in ka sha ti in Bipasha chungchang asoi ve bokani anin kar buai na te chuan re zai reng arel theilo Kareena chuan Bipasha mai ni lawin anin ti buai hun live vela Bipasha bial pa John Abraham chu buai na nuklu telveta a acting cha ati lo thu sei chwakin Coffee with Karan show expressionless tin John Abraham chungchang Kareena Kapoor chuan asoyani tin Kareena hian John Abraham chu a tho pui du ngai lo tur thu asoitel je ubokani ti chuan le Bipasha chu angoi reng big lo abial pa chu ron chan ve in Coffee with Karan show in lan masak per chumin too many expressions ti in asoi ve thunga Kareena chu tin Kareena ina abial pa chungchang asoidan letling thokin asoi ve sakani Kareena Khan John Abraham chu mel pek dan vel thiam lo mel pek dan ngai ring ti zong in asoi sela Bipasha ve thung chuan Kareena chu mel pek dan le thil soidan vel te po anyang chu ti over le lutuk ti war le lutuk ti na sale lutuk ti in asoi ve thung ani chu anin kheiton reng mai ani ani pani hi voitam tak anin kar buai na chungchang hi interview na vela zo chin ania alandan chuan Kareena zokhi achong tam zok le buai na punlun thei tur zonga chong chuak zel ani mel Bipasha chuan toifel takin anin kar buai na an zo chang point achang mai chin ka soidu zong chu an ani nen khan kanin bezui lem lo ti ani ti chaute in achang china mase Kareena ro in asoidu am be thei khop mai Bipasha bial pa thlengin asoi chat sak boka tin Kareena hi chu achong hwai ve shima Salman Khan po film sang thiam lo actor chani lo ti de upap ngam tin Alice actor lo chu ka thopui du lo ti ve de ungat kha ani ve boka tinama Kareena nge po hian ka unaw nu Karishma hian min hau chin kalai veng chaturin min ti chin masi ani ang ka ni ve lo ti in asoi nge bokani masiri tak anin biak chalo nuwa le buaina an reng nuwa in remzai an relve theita kumsang ni Pariat Khan anin rem to a buaina an nei to lova anin kom le to ti lan tirna le media an sha tir theinan Bipasha Basu chu ahun la ya Kareena bial pa tu na apasal ni ta se Ali Khan birthday ya kala Kareena som aning henge ni tin tun thleng hian ani pani hi an la in kom ve reng ani mela tin borak chia omle to lovani
chian le chian in ti buai changte in melmak changte le in ti thinrim changte a ve china hanin swal changte pon yang ka shelo le chen khata chon ani em mang engpo chuni se ka soi du jok chu tu nen po in hau thinrimin in huaila remna siam tu zo ka chan hi acha a mishing te hi chu kan chapaulu tuka atlom zo ka chan te hi kan she ma kan du lawa in pha nyam te hi kan du lawa ngaidam min di ma sakla chon kang kadil masadon big law han ti mai te minon biak masakla chuan ka bi masadon big law ti te chian le chianin kara chau po ni law in ngai zong te kopui te nen po ani vek unaw te nen po ani de ovek tu te nen po hanin hau thin rim ila kanin hau awangin kanin belaw wangwang china chota chuan mi chapau tak ve ve mani in du tok na nei lian ve ve in ti buai in hau phei chu anin mel mak chungi a rei ting china anin mel sakhi rei le zwal da ubik china a chan chu pakhat zokin chet lak atum ma la chuan pakhat zokin a du bik si lawa chapo ve ve dik inti ve ve in pha nyam she ve ve kha ni mia wani I dik zog emo dik lo zog emo rem naum the na na in pha nyam she lo tu ni chung chuan mi dik zog mi cha zog ril ru cha zog le thil dik ti tu kong dik thang tu zog ini thau thau don ti in sha thi apoi moni tin in ngai zong tam tak te in chen chan po in hau dewa pianga abhe masatu zog ni shi awangte ngai dam dil masatu zog ni shi awangte ka thiam lawani ti du lawa wangte le mani ti swal pom du mangsi lawa midang in hakanin hau pui te khan ati swal pom ve mai se ti na ril ru kan nei len lu to ka wangte le mani zona dik in ti na kan nei len lu tu ka wangte ani choka tuna khan mel ma le in hau pui biak lo wangwang le ti tau sani nei ni chuan I in du tok na khada cha in aman ana chang shelo ma se nang tal chuan in rem takai nom theina turin fin chwa ma sa tu zoka tran na chang shala a chan chu eng tik nge in mu nun ber tur le biak nun ber tur ishelo in rem pui man lovin tu emo zo zo kha mual in liam thut theibok emo in ngei taka om dun thei tur ni reng si chapau na le in du tok na awanga la in rem thei lo mai te in lo ni thei reng ania chu wangi in pha nya mi she reng reng lo tur mi chak lo ni na ani lawa mi chak ni na zo kani